สวัสดีครับผม Paddy ในรายการ Thai Talk with Paddy. If you watch this channel, you'll know that throughout this year, I've done a video series where I critique foreigners' Thai language skills. Because of the amount of videos that have been sent in from all around the world, today I thought I would do a part 5. As always, I will only try to give tips where possible, but more importantly, I just want to show the different stories of people who are learning Thai throughout the whole world, and I hope you guys gain some inspiration from it as well. So let's see part 5. สวัสดีครับผมชื่อเจครับอายุ36ปีครับผมเป็นคนอเมริกาอยู่ที่เมืองบอสตันครับผมเป็นอาจารย์สอนนักเรียนเกรด3ครับเรียนภาษาไทยเพราะว่าภรรยาของผมเป็นคนไทยแล้วก็คิดว่าวัฒนธรรมไทยน่าสนใจมากติดตามดูช่องของ Paddy ผมคิดว่าวิดีโอของ Paddy มีประโยชน์มากขอบคุณมากครับสวัสดีครับ So firstly, Jay, I think you're sounding very clear, and I did understand all the words you said, and I think Thai people would find you very easy to understand when you speak. My piece of feedback for you, though, would be when you speak, you kind of stay a little bit too flat for every word. So you kind of said, ชื่อเจครับอายุ36ปีครับสอนนักเรียนเกรด3ครับ You probably just want to be putting a little bit more energy and concentrations into tone. So ผมชื่อเจครับอายุ36ปีสอนนักเรียนป3ครับ and you want to be using the expression ป3 instead of grade 3. It's just a little bit more correct. The second thing was that you used the word อาจารย์to describe you as a teacher. I would probably use the word cruel because I'm assuming you teach in primary school, whereas like ajan is more like a professor, but that's really quite a small correction. On the whole, I think you're doing really, really well, and thanks for sending a video in. สวัสดีค่ะฉันชื่ออลิเชค่ะฉันชื่อนาโอมิค่ะฉันอายุ22ปีค่ะเป็นนักศึกษาที่มหาลัยปีที่2ในเวนิสค่ะฉันอายุ22ปีค่ะฉันเป็นนักศึกษาที่มหาวิทยาลัยคาฟอสคารีในเวเนเซียค่ะฉันเรียนภาษาญี่ปุ่นแล้วภาษาไทยฉันเรียนภาษาไทยและภาษาเวียดนามค่ะฉันคิดว่าประเทศไทยสวยค่ะตอนเด็กฉันเคยไปที่ประเทศไทยกับทั้งพ่อกับแม่ค่ะเพราะว่าพวกเขาต้องทำงานที่นั่นค่ะก็ฉันรักประเทศไทยด้วยค่ะ Firstly, I just want to say I love the personality of Naomi and Alicia when they speak Thai. Really smiley, really friendly, and really fun. And I think that's really important when you're speaking the Thai language because it is a fun language. The one thing that stood out for me for Naomi was that at the end of a lot of her sentences, she just automatically ends with a rising tone. So I think she said, ภาษาญี่ปุ่นภาษาไทยมหาวิทยาลัย so you just need to be careful that at the end you're nailing the right tone because it's not always a rising tone. For Alicia, the sentence where you were talking about when you were a child you went to Thailand with your parents, I would just say ตอนเด็กฉันไปที่ประเทศไทยกับพ่อแม่ just shorten it to พ่อแม่ it's just probably simpler and easier. On the whole, great work, guys. สวัสดีครับผมชื่อซันดี้ครับผมอายุ24ปีครับผมมาจากอินโดนีเซียครับตอนนี้ผมทำงานที่ร้านแต่ผมกำลังมองหางานใหม่จริงๆแล้วผมเรียนภาษาไทยเพราะว่าเราชอบดูไทยซีรีส์ผมอยากเข้าใจพวกเขาพูดอะไรแล้วก็ผมอยากไปเที่ยวไทยสักวันแค่นั้นแล้วผมหวังว่าคุณจะเข้าใจที่ผมพูดขอบคุณครับเช่นกันนะครับสวัสดีครับ So Sandy has a good base level Thai with some good vocabulary and an ability to use some decently complex sentences, which is really, really impressive. What I would say, and I've said this a number of times on this video series, is for someone like Sandy just to slow down sometimes and concentrate on pronunciation a little bit more so you can really nail the pronunciation of words and tones. An example of that was at the end, I think Sandy said, หวังว่าคุณจะเข้าใจที่ผมพูดคุณจะเข้าใจ So slow down a little bit more so it's just a little bit clearer to listen to, like หวังว่าค
คุณจะเข้าใจที่ผมพูด it will just be a lot easier for Thai people to understand you when you speak but you're honestly doing really well Sandy and just keep up the good work สวัสดีครับผมน้องแพตตี้วันนี้ผมอยากจะมาแนะนำตัวให้รู้จักครับผมอันนี้อาจารย์ปีเตอร์นะอยู่ประเทศไทยมากกว่า12 ปีแล้วครับผมก็สังชีวิตที่นี่เนาะก็สังครอบครัวที่นี่ก็ผมเห็นรายการนี้ก็รู้สึกชอบมากนะครับเพราะว่าเราเอาเหมือนหลายคนที่กำลังฝึกเรียนภาษาใช่ไหมครับก็สิ่งที่อยากฝากจากประสบการณ์อาจารย์ที่มาสอนมากกว่า10 ปีแล้วนะสิ่งที่สำคัญที่สุดในการฝึกภาษาไม่ว่าเป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษคือเราจะต้องกล้าพูดครับผมเราจะต้องยอมพูดผิดก่อนถึงเราจะพูดถูกได้ใช่ไหมครับก็สุดท้ายนี้ก็อยากจะฝากทุกคนติดตามPaddy Thai Talk ครับผมหรือ Talk Thai with Paddy จำชื่อไม่ได้ขอโทษทีแล้วถ้าอยากติดตามผมมีเพจนะครับ Facebook ที่เจอปีเตอร์คนหล่อครับผมแล้วเจอกันน้องแพดดี้ So it's dangerous territory for a guy like me to start critiquing Peter's Thai because his Thai language is super advanced, a lot more advanced than mine. And it's also not really the point of these videos to try and focus on every little grammar mistake, every little pronunciation mistake. The one thing though that like caught my ear was you said sang chiwit yu tini. I just never really heard that expression. I would have thought the more common expression would be like chai chiwit yu tini, but I'll let Thai people decide in the comments below. On the whole, Ajahn Peter, you're clearly inspiring a lot of students on a day-to-day basis to get outside their comfort zone and speak confidently. So like, that's amazing. And hopefully I will catch you one day in Thailand. สวัสดีค่ะชื่อดร.ดอนนาค่ะดอนนาจากอังกฤษ30 ปีที่ผ่านมาที่ประเทศไทยจริงๆถ้าอยู่ในประเทศถ้าคุณพูดภาษาของประเทศดีกว่าเป็นหมอแล้วถ้าอยากเป็นหมอที่นี่ด้วยท่องเรียนท่องผ่านไปประกอบโรคเส้นของประเทศไทยเปิด Med Consult Clinic 15 ปีที่ผ่านมาแล้วเรามีลูกค้าเยอะก็ดีก็สนุกทำงานที่นี่จริงๆยากบางวันแต่ส่วนใหญ่ก็โอเค So firstly, it's a privilege to have Dr. Donna send in a clip because she's very well known in Thailand, especially amongst the expat community in Bangkok. So thank you for sending in a clip, Donna. I would say Donna speaks quite naturally, but some of the sentences are a little bit off sometimes. I thought I'd just correct a few because I think it will be a benefit to a few people watching this. The first sentence was when Donna was talking about when you live in another country, you should speak their language. I would probably say, ถ้าอยู่ในประเทศไหนต้องพูดภาษาของประเทศนั้น The other one was at the end when you were talking about opening up the med clinic consult. I would probably say ได้ระยะเวลา15 ปีที่ผ่านมาที่เปิด med consult clinic มีลูกค้าจำนวนมากทำงานก็สนุกดี something like that. That's probably enough correcting. Thank you so much, Dr. Donna, for sending in a clip. It's an absolute privilege, and I will 100% be catching up with you next time I go to Thailand. สวัสดีครับผมชื่อโรมนะครับผมเป็นคนฝรั่งเศสอายุ24 ปีครับผมเป็นโปรแกรมเมอร์และผมเป็นครูสอนโปรแกรมมิ่งด้วยครับผมได้เรียนภาษาไทยมา2 ปีแล้วเพราะว่าผมพูดภาษาไทยไม่เก่งแต่ว่าผมชอบเขียนภาษาไทยมากและผมชอบร้องเพลงไทยมากๆครับขอบคุณมากครับบัดดี้ Firstly, Rom, if you have any videos of yourself singing Thai songs, feel free to leave a link in the comments below and I will pin it to the top. On the whole, I think Rom's Thai is excellent. His accent and pronunciation are both very clear, especially for someone who's been living in France and just has been studying by themselves for only 2 years. I think the fact that he's into the writing of Thai really helps his pronunciation. I always encourage that for new Thai learners. The only thing that I really picked up was more of a logical sentence thing when you said, ผมได้เรียนภาษาไทยมา2 ปีแล้วเพราะว่า but I think you meant to say แต่ว่าผมพูดภาษาไทยไม่เก่ง I think you meant to say but instead of because, but that was really the only thing. On the whole,
Doing really, really well. Thank you for watching all the way to the end, and I hope you enjoyed it. Make sure to check out ThaiTalkWithPaddy.com, the official merchandise, to help support the channel if you have the means to. Anyway, until next time, I will see you guys very soon.